Bonjour à tous. 皆さん、こんにちは。今日は、星の王子様の第一章の冒頭の3行を、まず音読をして、音の確認をして、それから訳を言って、ちょっと文法というか、文意の解説をしていきます。Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu une belle image dans un livre. Le livre s'appelait Histoire vécue. Cette image présentait un serpent bois qui mangeait un fauve. Voilà la copie du dessin. まず、lorsque j'avais 6 ans。この j'avais 6 ans というのは、6歳だった頃という意味で、半過去という形になっていますが、j'avais 6 ans。6っていうのは6。on っていうのは years old の年なんですが、フランス語では年齢を持っているという形を言います。avoir 6 ans。avoir というのは原型ですね。j'ai 6 ans というと私は6歳ですって意味なんですが、j'avais 6 ans で6歳だった。で、lorsque っていうのは接続詞で、lorsque 何だった時、時っていうのは時を表しています。で、j'avais 6 ans っていうふうに、この半過去っていうのは、フランス語って過去形がいっぱいあるんですけれども、半過去というのは、その時の情景描写だったり、その背景を示しています。6歳だった頃、何々をした。quand j'étais petit とか。when I was small, I did, 77っていう風になります。だから、lorsque j'avais 6 ans、6歳だった時、j'ai vu を見た。une belle image。一枚のとても美しい絵。ここで挿絵と書かれています。dans un livre。dans っていうのは英語の in なので、in a book をフランス語で dans un livre と言います。le livre s'appelait le livre が自分で自分のことを呼称していたということですが、le livre s'appelait Histoire vécue 本当のお話という名前の本だった。で、日本語ではそう訳されているんですが、フランス語を直訳すると、その本は自分で自分をこう呼んでいた。Le livre s'appelait Histoire vécue. Cette image この挿絵は、présenter これは何々を代表するとか、何々を表すということですが、représenter 動詞ですね。un serpent bois 蛇、大蛇、ボアが、un serpent bois qui mangeait un fauve。un fauve というのは野生の動物というんだそうです。だから、qui mangeait これも半過去になっています。何々ということだったそうだ。qui serpent bois qui これは who 英語の言う who 関係代名詞の qui mangeait un fauve。voilà。さあ、見てください。どうぞ。la copie du dessin。これがその絵だって訳されています。voilà。ほらね。voilà。la copie du dessin。これがその挿絵だ。la copie du dessin。下書きの絵だってことですね。下書きのコピー。la copie du dessin。